Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетмӕ фӕуазӕг Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон нывгӕнӕг Чилӕхсаты Магрез. Уый фембӕлд университеты ректор Тедеты Вадимимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд университеты цардыл. Нывгӕнӕг цымыдис кодта, цӕмӕй цӕры абон Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет. Банысан кодта, кӕй уыны йӕ размӕцыд ӕмӕ уый ӕхсызгон кӕй у. Фембӕлды хайад райста зындгонд ӕхсӕнадон архайӕг, историк, национ преми Нарты фӕткъуы-йы лауреат Чилӕхсаты Хъазбег. Фембӕлды фӕстӕ уыдон азылдысты ахуыргӕнӕндоны ног агъуысты, фӕуазӕг сты ног залогон музеймӕ. Ӕхсызгон ӕнӕнхъӕлӕджы фембӕлд сын рацыд зындгонд ӕвзонг нывгӕнӕг Коцты Вадимимӕ. Магрез стыр ӕхсызгонӕй банысан кодта, фыццаг хатт кӕй фӕуазӕг университеты ног агъуыстмӕ ӕмӕ йын ӕхцондзинады ӕнкъарӕнтӕ кӕй сывзӕрын кодтой, ӕппӕт цы федта, уыцы ногдзинӕдтӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Ӕз фыццаг хатт дӕн ам, мӕ раст зӕгъын хъӕуы, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Суанг ӕрбацӕуӕнӕй ардӕм, стӕй мӕнӕ музеймӕ ӕрбацыдыстӕм, тынг рӕсугъд диссӕгтӕ и ирон историйӕ мӕ мӕ зӕрдӕ барухс и, ахӕм дзӕбӕх кӕй сарӕзтой университеты уымӕй. Магрезӕн йӕ ӕгӕрон ӕрдзон курдиаты тыххӕй ӕрдзырдта Чилӕхсаты Хъазбег, банысан кодта, нывгӕнӕджы ӕвӕджиауы курдиатӕй ӕгас бинонтӕ кӕй сты хайджын. Мӕнӕ хӕрзрӕджы онг Магрез уыдис ӕрмӕстдӕр иунӕг ирон, Ирыстоны чи сӕры, уыдонӕй кӕсы, уыдис ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны адӕмон художник нӕу Мӕсӕгаты, фӕлӕ ма у Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон нывгӕнӕг. Вот фыццагӕй ирайста. Уымӕй дарддӕр Магрез у Къостайы премияйы лауреат. Уый Цӕгат Ирыстоны райста. Уымӕй дарддӕр Магрез ӕмӕ гӕсгӕ Тъифон Афинский нӕ, уый тыххӕй йын радтой, значит, Уӕрӕсейы Федерацийы Станиславскийы номыл премияйы лауреат дӕр у. Магрезӕн йӕ бинонтӕ иууылдӕр сты нывгӕнджытӕ. Йӕ сӕрдӕмбал Эмма Битеты уый дӕр у Уӕрӕсейы нывгӕнджыты цӕдисы, стӕй йӕ кӕстӕртӕ дӕр сты афтӕ. Йӕ фырт дӕр, йӕ дыууӕ чызгы дӕр стыр хъыгагӕн, дӕсӕдз размӕ, фарастӕдз размӕ йӕ чызг тынг курдиатджын нывгӕнӕг, афтӕмӕй студенткӕ уыдис фӕстаг курсы ӕмӕ ӕрзы хъӕбысы ныв кодтой, мӕ дӕттӕ раивылдысты ӕмӕ иумӕ сӕ зӕры чызг фӕхъуыдис. Ногрезӕн йӕ зӕрдӕ рыст у скъуыдтӕ, фӕлӕ уый тынг курдиатджын уыдис, йӕ кӕстӕртӕ дӕр афтӕ. Мӕнӕ хохӕм у Ногрез нӕхи Чилӕхсаты. Ногрезӕн абон йӕ зӕрдӕ рухс кӕны, мӕнӕ уӕ университетмӕ ӕрбацыдысты. Мӕнӕ уже ус хъуыддӕгтӕ зыдтон. Ӕз ам ахуыр кодтон мӕхӕдӕг дӕр колледж политехнический фӕстӕ ӕз уӕддӕр истори уарзтон. Мордӕм куы рбастӕн Ногрезӕн фӕцӕуын машинӕм фӕдӕн. Мӕ бирӕ ректортӕ федтон, ӕз бирӕтимӕ фӕлӕджы. Мӕнӕ хирынц йӕ къухыл куыд лӕууын райдыдта, ахӕм хъуыддӕгтӕ уавӕртӕ никуы нӕ уыдис. Мӕ хортӕ зӕронд бӕстыхайы ахуыр кодта мӕ тыххӕй стыр бузныг мӕнӕ Вадимӕн сӕгӕй дӕр йӕ къахыл кӕд мӕ зӕрдӕ мӕнӕн лично мӕнӕн ме арӕх фӕзонын байдайӕн Хуссар Ирыстон мӕнӕ республикӕйы фӕстаг азты мидӕг рухс кӕны, уӕд ахуыр у, ай мӕнӕ диссаджы университет у, ӕмӕ джы коллектив дӕр дзӕбӕх ноджыдӕр уын бантысӕд.